Ini nih. Tiup lilin, tiup tuh. Tuh, tiup tuh, tiup lilin tuh. Mohon izin, Bu. Mohon izin, Bu. Siapan satu. Mohon izin. Ayo, Cepung. Pantun. Makan bihun jangan dikecapin. Cakep. Kan lauknya semur. Cakep. Selamat ulang tahun kita ucapin semoga sehat dan panjang umur. Amin.